Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 4, kan 5. Agpanunot ka analaing kat di mo bannugan ti bagim, iti tarigagay mo abumaknang. Mabalin ang mapukaw ti kwartam iti apagdarikmat, akas lakit din na addaan iti payak, akasla agila. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apayan lakay, di mo pa'y inibos ti kapin nga mapankan. Sayang ti oras a magmagna. Ado ti order kanyak a hollow blocks ken lusob. Ikamot tabagim ina na. Kanayon ka lang arudan nga ag-overtime. Sapay saan pa'y ahusto ti panangan mo. Masapol a maartapak di ka aruba tayo apwesto ti pagaramidan ti hollow blocks. Masapol nga ado ti suki tayo nga misuda. Ala, ta sumuro takto nga rod ije pwesto. Mangala akto iti kanam. Makamo ka, indakon! Ay, unay lakit din ti asawak. Manipod adda pwesto iti asideg mi. Kanayo na nakasjay. Malipatan na pa yan ti mangan. Ay, malaman bakit? Mangrikap tayo. Sapay Domingo inton bigat. Saan tayo namang lukat? Tayo pa'y makimisa kadag iti ugbing. Ay, Domingo gaya man inton bigat. Jak pa'y napupuutan ti aldaw nga aglabas. Wen alakay. Oray saan tayo amang lukat inton bigat. Tapno maka-day off tayo mat iti trabaho tayo. Una, kan oray dagiti trabahador tayo makainanadamat. Narigat mati ka na yun nga agbagkat iti siminto kan darat. Imbaglakid din Tado mo ti aggatang kadag iti aramid tayo. Dayta nga ro ti pagyamyaman naglakay. Nga manipod adda pwesto tayo. Adumot kit di ati aggatang. Sapay kumatag na nayo nakasta. Basta nasaya at laki di ti aramid tayo. Mangnamnama ka. Diyan ngamin daduma, ket basit ti laok da siminto. Nalaka ama burak ti aramidan da hollow blocks. Domingo ita, daddy. Rumbang ko mga intay makimisa. Anya! Ay, kasanungay di pwesto. Sayang, ti malakwan no mairikap. Lakay, Domingo laeng met amang rikop tayo. Saan ko amasango dagita? Ado ti mapukaw no mangrikap iti Domingo. Saan mo ko maasayangan ti kwarta ang mapukaw mo? No agpaay lakit dikin ni Apo ti makagapo. Kasanungay, daddy. No addamot kayat mo adawatan iti Apo. Kat ibaga namot, adi na masango. Da kayo ti mapano kayat yo. Di dak iramraman iti kalukwan yaw. Sinasadot lang ti kasta. Unay kan ayalakay. Di mo kumamot ibaga ti kasta. Madi, ti kasta nga ibagbagam. Ada nga rod trabaho, iswadyak masango. Sige, agawaan nyo ti agaramid iti hollow blocks. Ado man ti order tayaw. Boss, tapno mabibiit. Bawasan tayo, ti siminto nga ikanaw tayo iti darat. Tapno ado ti produkto. Ngam, basit ti puunan a siminto. Mayat sa dayta asing-asing mo antaon. Maikonomya tayo ti simintaw. Unsa Sapay nagnghinamanan ita ti siminto. Un boss, uray ta nabayadan dan. I-deliver tayo na dagos. Sige nga rod. Bawasan nyo ti siminto. At ado ti maganan siya, no kastoy. Lakit di boss. Ni, apa yun lakay? Apo tamad ita tiyan mo. Nasakit ka di. Nga rod, bakit? Ala, agrobot ka ta inta agpa-check up. Ang mga nuan niya daytan. Tak kan gastos la dayta, doktor. Madamdama, awan ton ti sakit na. Mapantakit din, tapno masigod. Ay, tak lang. Kakindi dya pag-aramidan iti hollow blocks. Nanay, sayang no sana mabantayan dagiti trabahador. Ay nalakay, di mo kumamot baybayan ta sa lunat mo. Ti kwarta, masapulan. No maidalit ka, narigatan.
Nawang ti kwarta paggatang mo iti agas di nakarkaraw. Iso nga rod ana sa isaya at numasigod. Alakit din, agrubwat ka taing tagpa-check up. Ado nga amom. Ikagumantagit di ti bumaknang. Tanapatag ti pirap. Saan kayo anapan ijay ayan ti trabaho yo, Daddy? Saan ata nasakit ti tiyan ko? Di mamim tinapan. Apay nga min adi kay mapan iti doktor, Daddy. Paggasgastusan la ti mapan iti doktor. Amom, Daddy, jay amati ka adalak. Impanda iti ospital. Imbaga kanu ti doktor, ama sapul ama operaan. Gapu ta da sugat iti bito ka na. Oh, Gapu iti kanayon na apan nakaladaw amangan. kasta ka day. Ay, sapay ka na yun nakamala daw amangan. Tama kumikumak iti trabaho. Ay na. Nangagdak ka di, Daddy? Kagaroon ayaban ni mamem. Ibag mga gawi din. Kami di ospital tani. Agsakit man ang tiyang ko. Ay na. O sige, Daddy, inakon. Anya tinapasamak lakay. Inta na di ospital tani. Nakaroon ti sakit na. Ibagbagak pa'y lang amin kan ka iti. Nga masayangan kamot iti kwartam. Anya ngay ita. Saan ka nagsermon? Intakit din. Sige, tamapan ko ibaga iti driver tatulungan na kayo. Mami, Daddy. Sige man nga rod anak ko. Darasam! Mami, anya ka diti impaga ti doktor asakit ni Daddy. Nakaroon ti ulcer na anak ko. Naapektaran ti bito ka na. Iso ama sapul ama operaan. Ha? Kasta ka di, Mami? Uwan, kasapulan na pa iti dara. Tanakapsot unay ni dadim. Ay, sukir tumot ngamin. Kanayon nga agpuyat. Ngam di pa'y mangan. Nakarumat ngamin ni Daddy. Uray Domingo. Di pa'y agina na. Sayang ka no ti masapulan na. Numang rikap iti pwesto na. Day tatibidot ni dadim anak ko. Napatag-unay ti oras ti panagtrabaho na. Di na pa'y masangon ti mapan makimisa. Dakan dito'y balay. Masapol at anggadom ti pan nakaoperan. Mala. Si Kangarod ti mapan iti pagaramidan iti Halo Blacks. Tani. Manungal daw anang rekap. Iti dati o di ospital. Sige lakay. Sapay nagdakil ti gastos tayo iti ospital. Ay, nagngingagayam ti bayadan. Numaoperata. Nagngingina pa'y dagiti agas. Ay na. Kunak ngamin kan ka iti nga agpa-check up kan tapno masigod. Ngam binaybay amot ngamin. Ala. Tinapatag. Kat naagasan kan. Ala, agpapigsa ka kiti. Ni, apa yan? Awan matan ti umay gumatang kan agordar. Uwan nga rod, boss. Nakitag dagiti sigod a suki tayo. Napanda di tabangir a pwesto. Ha? Anya nga iti saan da akinayat dito'y pwesto tayo. Mas daawak nga rod, boss. Nagatidog ti pila di tabangir a pwesto. Takwa teman. No apay akim mayakay dagiti sigod a customer tayo. Sige, boss. Mapanak di tayan ti pila. Taagdamagak no apay. Anya tinaamuam Anton. Apay akim mayakay da. Kuwa, boss. Madi kano ti aramid tayo. Nalaka kano ang marumag. Uno, nalaka ang maburak. Anya? Apay, binaliwan nyo ka di timpla ti sigod nga aramid tayo. Ha? Kuwa, boss. Kasta nga road. Tapno makatipid tayo iti siminto. Ay, una yan. Awanan ti umay gumatang. Di may matam mo akastoy ti mapasamak, boss. Maditi naramid yo, Anton. Iso nga ita, imakaran dagiti customer tayo iti paggatangan.
Nasapa ka ba nagawid? Bakit? Sayang ati maramidan ti trabahador. Amom ka di lakay. Awanan dagiti suki tayo. Tapay. Imbaon ko ni Anton ang mapanagdamag. Kunada ama di kano ti aramid tayo ahalo blacks. Tanalaka marumag. Apay ngamin abinaliwan nyo ti timplayo. Tapno makatipid tayo kumait ti siminto. Di ad-addan nga awan gumatang ita. Mala ibagam kadagiti para aramid. Tay sublida ti sigod at timpla tayo. Oray isublida. Awanan ti panagtalagda kada tayo. Kasanuitan. Sapay amin asapol tayo ket nagasto iti ospital. Kasapulan tayo pa iti trabahador, lakay. Adu ti order ahalo blacks kan lusob. Wan bakit? Adan binagaak nga umay. Ado ngamin dagiti nag-order. Mabayag no basit ti trabahador. Nasayaat nga rod no kasta. Ngamin talaga akasapulan tayo ti trabahador. Nalaka tayo makaalay ti trabahador, bakit? Tanang nga mo ti pasweldo tayo. Wan, lakay. Agpaisutan ako nam. Kanda ito ipay bakit? Di kalidad, dagiti produkto tayo. Wan, lakay. Agpaisutan ko nam. Awanan lakay. Talagang awanan ti umay gumatang kada tayo. Pimanaw pa yan ni Anton. Taawan matan ti pang sweldo takan kwan. Kasano nga yan? Madijin singasing ni Anton. Apay, anya tin singasing na. Iso tinang isingasing abawasan ti siminto nga ilaok iti darat. Kat, inanamo nga mat? Si Katibos, saan ka kumangagtungpal iti madi asing-asing ti trabahador mo? Madia. Awanan namin pinsan ti pagkwartaan tayo bakit. Una yan. Daytan ti imbu nga ti pananglukoyo iti padayo at tao. Napigsa ti pwesto talakay. Iso ati makunak. Itulong talaangan iti daduma iti kwartata. Ado ti agkasapulan iti tulong ta. Saan tamat lang nga maituko ti kwartata? No bilang tamatay ta? Agpaisatin ako na bakit. No si dadaan ta tumulong. Si dadaan mo't ni Apo Diyos amang bindisyon iti pagbambanugan ta. Wad lakay. Ngamin, no mapilpilit ta at tumulong, narigat mat asumrek kadata ti grasya. Irikaptan ti pwesto talakay. Taawanan ti umay gumatang. Pirmi nga agawak iday. Tapno mabiitak la makaurnong. Agam nagpukaw amin. Napanla iti agas kanti pan naka-ospital ko. Basol ko da ito napasamak. Bakit? Nasaya at naamiris mo tinagbidto tamlakay. Ita, baliwan ta ti mangrugi. Ti salon at napatpatag ngam ti kinabaknang. Kan mapukaw ti kinabaknang no saan anain-seriban ti panang tagikwa. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.